Ti Naimbag a Damag, ti libro dagiti Salmo, iti maika-42 a kapitulo, ti asub ti napagtalaw. Kas iti panangtarigagay ti ugsa iti nalamiis a danum iti waig, kasta met, O Dios, ti panangtarigagayko kenka. Mawawak iti sibibiag a Dios, kaanonto a mabalinko ti mapan agdaydayaw iti sangoananna? Aldaw-rabii nga agsangsangitak, ket pannakataruonko dagiti luluak. Kanayon a saludsodan dagiti kabusorko, sadino ti ayan ti Diosmo? Dumdaangak no malagipko ti napalabas. Kakuyogkuyogko idi dagiti mapmapan iti balay ti Dios. Ipanguluak ti naragsak a bunggoy a mangikankanta ken mangipukpukkaw iti pagdayaw ti Dios. Apay aya a maladlanggidingitanak? Apay aya a mariribukak? Mangnamnamaak iti Dios, ket idaydayawko manen ti Diosko a mangisalakan kaniak. Iti daytoy a lugar a nakaipanak, iturongko kenkuana ti panunotko, ta kasta unay ti lidayko. Inyegna dagiti dalluyon ti langit iti kararuak, kas layus nga agtanarudor iti riribuk ti kaunggak. Kas ti suor ti agtinnag a danum iti Jordan, manipud Bantay Hermon ken Bantay Mizar. Sapay koma ta inaldaw nga ipakita ni Yahweh ti di agbalbaliw nga ayatna. Tapno iti rabii agkantaak iti pagdaydayaw kenkuana. Maysa a kararag iti Dios ti biagko. Kunak iti Dios a salaknibko, "Apay a linipatannak? Apay a di agserday ti panagsagabak iti kinaranggas dagiti kabusorko? Marunawak iti panangpabpabainda kaniak, iti kanayon a panangsaludsodda, 'Sadino ti ayan ti Diosmo?' Apay aya a maladladingitanak? Apay aya a mariribukak? Mangnamnamaak iti Dios, ket idaydayawko manen ti mannubbot ken Diosko." Iti maika-43 a kapitulo, asub ti tao a napagtalaw iti ilina. Ipakaammom, O Dios, nga awan basolko, ket ikalintegannak kadagiti awanan Dios. Ispalennak kadagiti naulbod ken nakillo. Sika, O Dios, ti salaknibko. Apay a binaybay-annak? Apay a sagabaek latta ti ranggas dagiti kabusorko? Yegmo koma ti silaw ken bukodmo a kinapudno. Isuda koma ti mangidalan kaniak nga agsubli idiay Sion a nasantoan a turodmo, ken iti templom a pagnaedam. Iti kasta, mapanakto, O Diosko, iti altarmo. Sika ti puon ti ragsakko. Agtukarak iti arpa ket agkantaak iti pagdaydayaw kenka, O Dios a Diosko. Apay aya a maladladingitanak? Apay aya a mariribukak? Mangnamnamak iti Dios ket idaydayawko manen ti mannubbot ken Diosko.